tsawra ai nu wa hpu masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga. 2018, 2024 ning tam hta, ningbaw hku nna tsam hkrum da ai ngai hku nna, nu wa hpu masha ni hpe tsam mungga lajin dat mayu ai law. Nambat langai hku nna, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Wunpawng sha ni, anhte hkalup hpung masha ni, Karai masa langai sha hta jawm hkawm ga, hkum dingnum ngu ai Karai masa gaw dai ni anhte hkap la nga ai Karai masa re. Hkum dingnum sasana hta anhte Karai masa hta rau jawm hkawm yang, anhte myit hkrum ai lam lu la na re. Ehpesu laika daw kaji 4, daw kaba 4, kaji 15 hta, Hkristu hta lam shagu hku na kaba rawt wa na matu, anhte hpe mungga hku na mu tsun da ai. Dai ni anhte hkalup hpung Karai masa gaw, wenyi san san n re ai, yawng hpe bunghkup ai sasana Karai masa re. Mung masa lawm ai, hpyen masa lawm ai, htunghking lawm ai, sut masa yawng lawm ai Karai masa hta anhte a makam hpe gaw gap ga, makam hta myit hkrum yang, anhte padang dip lu na re. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte amyu sha lam hta myit hkrum ga. Dai ni anhte baw san gade nga timung, anhte gaw labau maw mi maw mwi rum ai ni rai ga ai. Dai majaw, anhte kaga wa a sumprat hpe sadi ga, anhte yawng gaw bum nga masha ni re. Anhte maw mwi labau ru sai bung ai re ai majaw, anhte amyu sha Kachin ngu ai hta, dai ni anhte myit hkrum ai lam hpe matut na gaw gap ga. Dai na, dai ni anhte mabyin masa hta 2011 ning kaw na hpang ai majan hta, anhte ni a mung masa lam tsaw wat sai re ai majaw, dai ni mung masa hta KIO hte hpyen asuya i ne mungdan asuya a mung masa byin ra shaboi ntsa hta jahta ai hku nna simsa ai lam, tengman ai lam hpe gaw gap na matu anhte n-gun jaw ga. Lamat htu ai hku, NCA hku n re ai sha, mung masa jahta ai hku nna anhte mahtai lu hkra, dai ni anhte kyu hpyi na n-gun jaw shadut mat wa ga. Dai ni anhte Wunpawng sha ni a matu, mung masa simsa ai lam, tara rap ra ai lam hpe anhte shaning 6 shaning la dingda nga ai hpe n sum mat u ga, amyat padang lu na matu, anhte mung masa lam jahta ai maga de n-gun jaw mat wa ga. Dai na anhte nawku hpung masha ni, Hkristu Yesu gaw tara rap ra ai hta shi asak sum hkam ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte tara rap ra ai hpe matut na n-gun dat ga. Anhte ra ai simsa lam gaw tara rap ra ai lam lawm ai simsa lam rai ra na re. Dai ni Myen mungdan hta jahta nga ai simsa lam hta tara rap ra ai lam n lawm ai. Dai majaw, anhte gaw tara rap ra ai hpe madung tawn ai simsa lam hpe anhte lu hkra galaw ga. Anhte a ban hta ap nawng daw jau ai ngu ai, sum hkam ai ngu ai, lawm yang she, du na ra anhte a ban hta simsa ai lam, tara rap ra ai lam hpe anhte ni mu lu na re, hkam sha lu na re. Dai na anhte dai ning na ga baw gaw ap nawng daw jau de Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ai hte maren, anhte ap nawng ai, sak nawng ai, daw jau ai myit jasat hte anhte makau grup yin hpe anhte pawn ba ga. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ji nban yawng, dai ning anhte mali ning hpe woi awn wa na, anhte KBC hta mu gun ai ni a matu mung aja wa akyu hpyi karum ya mi. Anhte a makam, anhte a hkawm sa lam, anhte a bandung gaw moi na hta n yawm na re, grau n-gun shaja na anhte sa wa na re, yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, ngu na ndai mungga de shakram dat ai law. Chyeju kaba sai.